Iha konferénsia ba imprensa, portavós estudante sira husu governu atu tau matan ba sira, tanba daudaun ne'e governu estende tan serka sanitária ba faze daruak, hodi fó impaktu ba sira laiha osan atu selu kos no menus ai-han. Nune'e mós komunidade ne'ebé atu oferese ai-han ba munisípiu sira ne'ebé afetadu COVID-19 labele halo viajen hodi distribui ai-han, tanba la hetan autorizasaun husi Sentru Integradu Jestaun Krize. Atu hato'o ba na'i-ulun sira iha governu daudaun, tanba ami agora estudante, depois iha hela kos agora daudaun estudante, maioria bisnis buka moris. Ami agora enfrenta halo tuir kona-ba lockdown ida agora, labele halibur malu, labele halibur malu i ami mós labele bá ami-nia munisípiu tanba agora dalan taka. I depois ami foos, mina. Agora kos-na'in ezije ami atu selu. Ami foti osan husi ne'ebé? Hanesan ema negosiante mai trata dokumentus para atu tula nesesidade báziku hanesan foos, masin-midar, trigu, supermi, bele lori ba iha Bobonaro ne'ebá para komunidade iha ne'ebá ne'e bele hetan diretamente sasán ne'ebé mak lori ba para sira konsumu ba loroloron nian. Dili atu lori transporte hahán ba Kelekai. Tanba ami husi lisensa husi kompañia, depois ami atu lori foos MTC, CLN. Entaun fó ona rekomenda ba ami ke para atu lori hahán ba postu administrativu Kelekai, iha Gurusa, maibé iha ne'e ami atu mai fila fali ne'e para fó-hatene ekipa jestaun krize COVID-19 nian para fó ami karta rekomenda ida para atu lori hahán sira para importa ba iha ne'ebá, mas iha ne'e ekipa jestaun krize COVID-19 la atende ami. Tanba ida-ne'e mak ami sente nu'udar kompañia na'in, ami sente triste. Koordenadór Forsa Tarefa ba Prevensaun no Mitigasaun Surtu COVID-19, Rui Maria de Araújo, husu ba públiku perigu atu tama sai munisípiu sira ne'ebé governu impoin serka sanitária, tenke dirije ba Diretór Sentru Integradu Jestaun de Krize, Brigadeiru Jenerál João Miranda Aluk. Aproveita informa ba públiku katak pedidu atu sai ka atu tama ba munisípiu sira ne'ebé governu impoin ona serka sanitária, tenke dirije hotu ba Diretór Sentru Integradu Jestaun de Krize, Brigadeiru Jenerál João Miranda Aluk, liuhusi email hanesan tuirmai: Sentru Integradu Jestaun de Krizes, la iha asentu, hakerek hanesan baibain de'it, hakerek ho C, @gmail.com. Ha'u repete, Sentru Integradu Jestaun Krizes@gmail.com. Bele mós haruka WhatsApp ba númeru rua. Númeru ida primeiru, 77 57 51 51. Ha'u repete, 77 57 51 51. Ka númeru WhatsApp ida seluk, 74 23 65 09. Bainhira governu la responde ezijénsia hirak ne'e, maka sei hamosu situasaun difisil ba estudante sira-ne'e, tanba laiha ona osan atu selu kos no ai-han mós menus. Governu estende serka sanitária ba faze daruak ne'e, hahú husi loron 15 fulan Marsu to'o loron 2 fulan Abríl. Clementino Maia, GMN.